Hay gente que usa imanes en la nariz para curar sus ronquidos. Este dispositivo es un dilatador nasal magnético que promete mejorar tu respiración, eliminar los ronquidos y hasta ayudarte a rendir más en los entrenamientos. ¿Cómo funciona? Simple. Abre tus fosas nasales y deja que el aire fluya como si estuvieras respirando en una montaña pura. Algunos lo usan para dormir, otros para hacer ejercicio o simplemente para el día a día. ¿Funciona? Si tus ronquidos vienen de la nariz, sí. Si el problema es más profundo ahí, ya no hay imán que salve. ¿Crees que es un gran invento o es inútil?